Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻAlofa mai ʻEiki. ʻIo. Fakamāʻopoʻopo ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ʻo hapai atu homau loto he loto tukulolo, ke hiki ho langilangi ke māʻolunga taha. Fakaafea lotua kimautolu he taʻau ʻo e fekau lahi, pea mo e taki lotu ʻa e ʻevangeliō ʻa e vahefonua, ke mau fepikitaki nima, kae fēfē mau fekaukauʻaki loto, ke hiki ho langilangi mo ho kolōlia, ʻa ē ʻoku tuʻunga ai homau ʻā ki loto ā, pea maʻanu ai homau talēniti mo homau mālohinga, ke fakalangilangiʻi ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, mau hanga atu kiate koe, tāpuaki mai, tāpuaki mai. Tāpanekale Sikaina ʻi homau lotolotonga. Fakalekesi, tāpuaki e tangataʻeiki faifekau sea, mo e fakamaʻu mo e silaʻi ʻo e fakataha Fale Alea ʻo e lotu he vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Sekelitali ē, ka ko e tokoni palesiteni fili. Faifekau ʻe ʻOtua, faifekau pule, tauhi ʻo loto faleʻia. Tangataʻeiki faifekau pule, vāhenga ʻAokalani Manukau pea mo e kau faifekau pule hono kotoa pē ʻo e vahefonua. Mau hapai atu kinautolu ke ke langilangiʻia. Maʻu atu ā ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni mo ha folofola, ha fekau te mau fanongo ki ai. Pea mau foki kotoa pē ʻo fai ho finangalo. Mau fai eni he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, kae ʻumaʻā e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakasino e ʻofa ʻa e Tamai kiate kimautolu kotoa pē ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono fale tapu ni. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga māpuna houʻeiki. Tapu atu ki haʻa matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea ʻo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, ʻoʻona e tāpuaki mo e koloa ʻo e ʻaho ni, Faifekau Kalolo Fihaki. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule, vāhenga ngāue ʻo ʻAokalani mo Manukau, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea mālōlō, Setuata Lahi, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga kotoa ʻo e vahefonua. Fakatapu atu ki he ngaahi kau hiva, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni, ke tau kau hono tali ʻo e folofola, fakakoloa ʻaki ʻa e vahefonua he ʻaho ni. Faingamālie ko eni, fakakakato atu ʻa e lea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mālō hoʻomou lelei, mo tau toe aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatauange pē ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻoku tau tali fiefia ai e folofola ki hotau ngaahi loto, ke fai ʻaki ʻetau fononga pilikimi pea mei taimi ki ʻitāniti. Fiefia foki, talitali lelei e tangataʻeiki faifekau sea, Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, Faifekau Kalolo Fihaki, pea mo e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu ʻa e talamonū atu kiate koe, Laumālie ʻo e ʻOtua fakapulupulu ʻaki, koeʻuhi ko e maama ʻo e folofola pea mo ʻene fekau, ke tongi ʻa e loto ʻo e vahefonua, fakatutuku ʻaki ʻa e ʻaho ni pea mo hono mahuʻinga. Pehē ʻa e talamonū atu ki he ʻaho ni pea mo e fatongia ʻoku tau ʻamanaki ai. Mālō ʻaupito. Kae ʻumaʻā ʻoku tau ʻilo, ʻilonga e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. ka ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Ko kinautolu ʻoku fai tangi pē ʻa ʻenau fakaheka, te nau utu pea mo e hiva fiefia. Ko siʻene ʻalu ē ko e ʻalu tangi pē, ʻo toʻo haʻane falukunga pulopula, ka ko siʻene haʻu ko e haʻu fiefia, ʻo toʻo ʻa ʻene ʻū fua. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻOtua, fakafonu kimautolu ʻaki hoʻo kelesi. Folofola ʻi hoʻo folofola, kae fakaongo atu ʻa hoku kakai. ʻI he Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 552 ʻo e himi, ke kamata ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e pongipongi ko eni. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Sātai, Sihova, ʻEla, ʻEloha. Ko e ʻaneafi ʻo e moʻui ni, hā pē mo mole ngaahi toʻu tangata. ʻIo. ʻEmau tolonga ko e taimi siʻi, hangē ha louʻakau ʻemau ngangana. Ko hai ʻe lau hoʻo ʻofa he tangata? ʻIo. Hoʻo fakalaka ai pē ia ki muʻa. Mālō. Haʻu ha kuonga lahi ʻa e maama, ʻa e poto, mo e koloa ʻa e ʻū fonua. Mālō hoʻo ʻofa kimautolu Tonga. ʻIo. He senituli kuo ʻalu atu. Mālō. Tauʻatāina ai ʻo maʻu koloa, ʻomi ʻa e poto mo e Tohi Tapu. fakaʻosi, mālō hoʻo ngāue ʻi homau kuonga, ʻo ʻai ke teungaʻia ʻemau moʻui. Fai foki ʻEiki, ʻai ke hulu noa ʻa e senituli 21 ni. Meʻa ia ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻa e ʻAfiona. Pea ko e ʻAfiona naʻe fou mai ai ʻa e ʻunivēsi pea mo e maama, pea pehē ki he ngaahi fonua ʻoku mau ʻi ai ni. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke mohu ʻi he kelesi, ʻaloʻofa, mo e ʻOtua haohaoa kae fonu ʻi he fakamolemole. ʻOku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko hoʻo ʻaloʻofa ʻoku enginaki kimautolu ʻi he ʻaho ko eni ke mau kailavaki ho huafa, koeʻuhi ko e ngaahi faʻahinga ke aʻu atu ki ai ʻa hono tala, pea mo e huafa ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻAfiona ʻoku taumamaʻo, ka ko ʻImanuela ʻoku ʻi homau lotolotonga. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua koeʻuhi ko e kaveinga kuo fai ʻa hono tataki mo hono fakanofonofo kimautolu ki ai. Pea neongo naʻe ʻikai ke mau lava ha meʻa, ka naʻe lava ʻa e liukava pea hoʻata ʻa e māʻoniʻoni, ko e ʻaloʻofa mai ia ʻa e ʻAfiona, pea mau lave ai. Enginaki kimautolu he ʻaho ko eni ke mau lau ʻa e mālō ʻo e ʻOtua, ʻa e ngāue pea mo e fatongia kuo hanga he ʻAfiona ʻo fakakoloa kimautolu. Fakafetaʻi ʻoku lākoifua ʻe ʻOtua ʻa e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga pea mo hono fale, pea pehē ki he houʻeiki pea mo e fonua. Ko hai te ne lau ʻe ʻOtua ʻe ʻinasi ai ʻa e kau taki ʻo e fonua ko eni mo honau houʻeiki, ʻa kinautolu ʻoku nau tataki ʻa e siasi, pea mau lave ai ʻe ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Fakafetaʻi fakalaumālie ʻOlivia Tuʻihaʻangana Fangaiʻuiha, kae ʻumaʻā ʻa e fanga makapuna ʻa houʻeiki ʻi he vahefonua ko eni ʻe ʻOtua ʻoku mau ʻinasi ai. Tangata poto ʻe ʻOtua mo e fale ʻo Haʻa Matāpule, ʻoku mau fakafetaʻi. Tamai Māfimafi, mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakakoloa ʻoku hā ʻi he faifekau sea ʻo e vahefonua, ʻi he tataki pea mo e vakavakao ʻo e kauala pea mo e sekelitali ʻe ʻOtua, kae ʻumaʻā ʻa kinautolu ʻa e kau fai fatongia, pea mau aʻu ai ki he pongipongi ko eni ʻe ʻOtua, ʻoku mau tūʻuta ʻi he lelei pea mo e fiefia. Toka ʻa e melino pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ai. ʻE ʻOtua, ʻa e mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e senituli eni hono tolu kuo mau kamataʻi. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua, lava e ʻuluaki senituli pea mo e senituli hono ua naʻa mau fononga mai ai. Naʻe ʻikai te mau kau ʻi hono ʻomi ʻo e senituli tolu, taumaiā naʻe fakafolau mai mei he ngaahi fonua tuʻumālie, mo e ngaahi fonua hau ʻo māmani. Pea taumaiā naʻa ke fakamuimui mai e senituli tolu mei he ngaahi palanite, pea mo e ngaahi langi, pea mo e māhina. Mau fononga pē mautolu ʻe ʻOtua, mau taimālie ʻi he fetaulaki pea mo e senituli tolu kuo ʻomi ia ʻe he ʻAfiona. ʻInasi ai e māʻolunga mo e māʻulalo. Lave ai ʻe ʻOtua e māʻoniʻoni, pea pehē kia mautolu angahala. ʻA kinautolu ʻoku liʻekina mo paea, ʻa kinautolu ʻe ʻOtua ʻoku mahakiʻia e sino, pea naʻa kinautolu ʻe ʻOtua ʻoku nau femoʻuekina hono fakakaukaua ʻo e ngaahi maumau pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe ʻe ʻOtua. Pea naʻa mo e ngaahi fonua ʻoku hoko ai e tau. ʻOku mau tūʻuta tatau pē ʻa kimautolu ʻe ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni, pea kiate kimautolu Tonga, ʻoku mau fakafetaʻi atu. ʻIo, he naʻe tuʻu ʻa e lotu, pea ʻomi ʻa e kau faifekau. Pea ʻikai ngata ai ʻe ʻOtua, ka naʻa ke ʻomi pea mo e Tohi Tapu ki he fonua. Pea tafoki ai e houʻeiki mo e hau. Pea pehē kiate kimautolu e haʻa meʻavale. Pea ʻikai lava ke fakangatangata pē mautolu ʻi Tonga ʻe ʻOtua. Ka mau aʻu mai ki he fonua ko eni, ʻoku mau kei pukepuke ʻa e lotu koeʻuhi pē ko e ʻAfiona ʻoku ke pukepuke kimautolu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ai ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Taʻu ko eni ʻe ono kuo fononga ia he faifekau sea. Neongo naʻe tō tau ʻa e hoa ʻi he kamataʻanga. Fakafetaʻi. ʻOku mau fetuʻutaki ʻi he ope, ʻi he hingoa Kalolo Meliame Fihaki ʻe ʻOtua. ʻOku māvae, ʻoku ʻikai aʻu ʻi he sino, ka ʻoku fetaiaki he laumālie, ʻi he ngataʻanga ʻo e fai fatongia mo e taliui naʻa na fai ki he ʻAfiona. Pea ʻOtua ʻe mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e taliui pea mo e ngāue kuo fai ʻe he sekelitali ʻi he vahefonua, ka kuo ui ia ʻe he ʻAfiona ke ne hoko ko e palesiteni fili, pea mo e poupou ʻoku fai ʻe he hoa kae ʻumaʻā e fāmili. Tamai Māfimafi, ko hai te ne lau ʻa ʻemau fiefia ʻi he lava mo e kakato ʻo e fakatahaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Naʻe fai hono lotua mei he ngaahi kāingalotu hono kotoa pē, pea mo e ngaahi loto fale ʻo e ngaahi fāmili ʻi he fonua ni, ʻe ʻOtua. Naʻa nau hūfia ʻa e fakatahaʻanga vahefonua fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻoku mau lava ʻi monū ʻi he fuʻu tāpuaki ʻo e feohi fiefia. Pea lava mo kakato ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi fatongia kotoa pē naʻe tuku mai. Mau fakafetaʻi atu. Lotu naʻe fai ʻe kinautolu, siʻi ngaahi fāmili, kau ngaahi kāingalotu, kau sētuata, kau faifekau ʻe ʻOtua. ʻOku mau utu hono melie, koeʻuhi pē ko e tali lotu ʻa e ʻAfiona ʻi he fakatahaʻanga ko eni. ʻOku mau lotu ʻo kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ngaahi tōnounou, mo e ngaahi angahala kotoa pē kuo mau fai. ʻA e ngaahi lea, ʻa e ngaahi ngāue, ʻa ʻemau ngaahi mahalo, ʻa ʻemau moʻui ʻafungi ʻe ʻOtua. ʻE mau tuai ke fakamolemolea homau ngaahi kaungā fononga. Pea mau pepeʻe ʻe ʻOtua, ke mau ʻoange ʻa e tāpuaki maʻa kinautolu ʻoku ke finangalo ke tafe atu e tāpuaki meiate kimautolu e kau faifekau. ʻOku mau vete mo kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Tuku mai ho taʻataʻa ke ne fufulu kimautolu ʻe ʻOtua. Ke hoko muʻa hoʻo pekia, pea mo hoʻo toetuʻu, ke mau ongoʻi ʻoku maʻa ai ʻemau hia, pea ʻomi kiate kimautolu ʻa e tuʻamelie. Mau lotu mo tautapa atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, teu ʻe he faifekau sea ke fai ʻaki e fakakoloa ʻa hoʻo vahefonua ʻe ʻOtua. ʻA kinautolu ʻoku kauala, pea pehē kiate kinautolu siʻi kau hiva, pehē kiate kinautolu hono kotoa pē kau ʻaʻahi ʻoku nau lava mai. Pea pehē foki ʻe ʻOtua ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku teu ke fakakakato e ʻaho ko eni ʻa kinautolu ke nau tatau mei he ngāue, mau kole ki he ʻAfiona. ʻApā Tamai, hō mai, pea ke mānava mai ʻe ʻOtua ʻi hoʻo faifekau sea, kae ʻumaʻā e kau faifekau, kau sētuata, kau hiva, pea mo kimautolu hono kotoa pē. Lava ange e fatongia ko eni kuo mau foki, kuo mau ongoʻi ʻoku fonu pito ngutungutu ʻemau moʻui ʻi he kelesi pea mo e Laumālie kuo fakafonu kimautolu ʻe he ʻAfiona. Pea langa ai ʻiate kimautolu ʻe ʻOtua ʻa e fakapapau ʻo e tuʻamelie ki he laʻā ka haʻu kae ʻumaʻā lolotonga ni, ʻe ʻOtua. Mau tukulolo, foaki atu ʻe ʻOtua, hapai atu e feohiʻanga ni pea mo e maʻunga kelesi ni. ʻI he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ni, 105 e ngaahi Saame. Te tau lau mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 11, pea fakamolemole pē ke tau hiki ki he veesi 45, konga kimui. Saame 105, veesi ʻuluaki ki he 11. Pea tau hiki leva ki he veesi 45, konga kimui. Kole fakamolemole atu pē ke tau ngāueʻaki pē founga angamaheni, ko ʻetau lau fetaliaki. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Fakafetaʻi kia Sihova, kailavaki hono huafa, fakaʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Hiva ki heʻene ʻAfio, tā haʻape ki heʻene ʻAfio, fakalaulauloto ki heʻene ngaahi ngāue fakaofo. Pōlepole ʻi hono huafa tāpuhā, ke fiefia ʻa e loto ʻo haʻa kumi kia Sihova. Hūhū kia Sihova mo hono fuʻu ngū, kumi ki hono fōtunga ʻo ʻoua ʻe tuku. Manatu ki he ngaahi meʻa fakaofo kuo ne fai, ʻa ʻene ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi fakamaau kuo ne puʻaki. Ko ʻene tamaioʻeiki, ʻa e fānau ʻa Sēkope, ʻa ʻene fili. Ko ia ia ʻa hotau ʻOtua, ʻa Sihova, ko ʻene ngaahi fakamaau ʻoku ʻi māmani kotoa. Ko ʻene manatu ai pē ki heʻene fuakava, ʻa e folofola naʻa ne fakapapau kia feituʻu tangata. ʻA e kovinānite naʻa ne fai mo ʻĒpalahame, mo e meʻa naʻa ne fuakava kia ʻAisake. Ke pehē fakapapau kia Sēkope mo e toʻutuʻuni, ko e fuakava taʻengata maʻa ʻIsileli. Heʻene pehē, te u ʻatu moʻou ʻa Kēnani na, ko e laine ia hoʻomou tofiʻa. Mou tokanga ki heʻene ngaahi lao. Haleluia. ʻUluaki lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ki he hoʻatā ni, toʻo ia pea mei he ʻuluaki tohi ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku ui ko Sēnesi, vahe 29, te u kamata lau mei hono 15 ʻo e konga ʻo tuku ki hono 28. Sēnesi vahe 29, veesi 15 ki he 28. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Naʻe pehē ʻe Lēpani kia Sēkope, ʻOku totonu koā hoʻo ngāue taʻetotongi mai koeʻuhi ko hoku kāinga? Tala mai muʻa pe ko e hā e totongi ʻe fai atu. Pea naʻe maʻu ʻe Lēpani ha ongo ʻofefine ʻe toko ua. Ko e hingoa lahi ko Lia, pea ko e hingoa ʻa e siʻi ko Lesieli. Mata kuikui ʻa Lia, ka ko Lesieli naʻe hoihoifua mo matamatalelei. Pea naʻe ʻofa ʻa Sēkope kia Lesieli, pea ne pehē, Te u ngāue kiate koe ʻo taʻu fitu, koeʻuhi ko Lesieli ko ho ʻofefine kimui. Pea pehē ʻe Lēpani, ʻOku lelei muʻa ʻeku ʻatu kiate koe ʻi haʻaku ʻatu ki ha tangata kehe. Nofo mai kiate au. Pea naʻe ngāue ʻa Sēkope koeʻuhi ko Lesieli ʻo fitu taʻu, pea naʻe hangē kiate ia ko e ngaahi ʻaho siʻi pē, koeʻuhi ko ʻene ʻofa kiate ia. Pea naʻe toki lea ʻa Sēkope kia Lēpani ʻo pehē, Ke ke tuku mai hoku uaifi, he kuo ʻosi hoku taimi, kau ʻalu kiate ia. Pea fakataha ʻe Lēpani ʻa e kakai kotoa pē ʻo e feituʻu, ʻo ne fai ha kātoanga. Pea ʻi heʻene efiafi naʻa ne toʻo hono ʻofefine ko Lia, ʻo ne ʻave kiate ia. Pea ne ʻalu ki ai. Pea foaki ʻe Lēpani ʻa ʻene kaunanga ko Silipa ki hono ʻofefine ko Lia, maʻa e kaunanga. Pea ʻi heʻene pongipongi leva, tā ko Lia ia. Pea ne pehē kia Lēpani, Ko e hā e meʻa ni kuo ke fai kiate au? ʻIkai ko Lesieli naʻa ku ngāue ai kiate koe? Pea ko e hā kuo ke kākaaʻi ai au? Pea tali ʻe Lēpani, ʻOku ʻikai fai pehē homau feituʻu. Tomuʻa mali ʻa e tehina ʻi he taʻokete, fakakātoa e uike ko eni, pea te mau toki ʻatu mo ʻena foki, koeʻuhi ko e ngāue te ke fai kiate au ʻo toe taʻu ʻe fitu atu. Pea fai pehē ʻe Sēkope, ʻo ne fakakakato e uike ʻo e fefine ko ē, pea ne ʻatu kiate ia hono ʻofefine ko Lesieli mo hono uaifi. ʻĒmeni. Kau hiva ke fai ʻetau hiva fakafetaʻi. Mālō atu ki he kau hiva, kau hiva ko ia ʻa e Vahefonua. Mālō e hiva, mālō e fakalāngilangi ʻOtua. Fie lau pē naʻa mou ō ki Nukuʻalofa. Tau taʻimālie he ongona ʻa e fekau ʻa e ʻOtua pea mo homou ngaahi leʻo, pea ʻoku tuha ke mo taau ke tau fakamālō ai ki he ʻOtua. Mālō e teu e ngāue, pea mālō e hiva. Ko e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe 8, te u kamata lau pē mei he 26 ʻo e veesi ki he 39. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Pehē foki, ko e Laumālie ʻoku ne tokoniʻi ʻeta vaivai, ʻo pehē, ʻoku ʻikai te ta ʻilo pe ko e hā te ta lotua ke hoa mo ʻeta faingataʻa. Ka ko e Laumālie ʻoku ne hūfekina ʻe ia kitaua ʻaki ʻa e ngaahi toʻe ʻoku ʻikai faʻa fakamatala. Ka ko ia ʻoku ne hakule ʻo e loto, ʻoku ne meaʻi ʻa e meʻa ʻoku feinga ki ai ʻa e Laumālie. Koeʻuhi ʻoku fai ʻi he funga ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua ʻene hūfekina ʻa e kakai lotu. Kae ʻumaʻā ʻoku nau ʻilo, ʻilonga ʻa e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. He ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. He ko kinautolu naʻa ne toka meaʻi, naʻa ne toka tuʻutuʻuni foki, ke nau hokosi ʻa e ʻīmisi ʻo hono ʻAlo. Koeʻuhi ke ne taʻokete ki he tehina tokolahi. Pea ko kinautolu naʻe toka tuʻutuʻuni, naʻa ne ui foki kinautolu. Pea ko kinautolu naʻa ne ui, naʻa ne fakatonuhiaʻi foki kinautolu. Pea ko kinautolu naʻa ne fakatonuhiaʻi, naʻa ne fakalāngilangiʻi foki kinautolu. Pea ko e hā ai haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA, kapau kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai tū ʻe taʻofi mai? Seuke, kapau naʻe ʻikai mamae ʻe heʻene ʻAfio ki hono ʻAlo moʻoni, ka ka tukuange ia ke pekia koeʻuhi ko kitautolu fulipē, pea fēfē ai haʻane mamae ke foaki mai mo ia ʻa e meʻa kotoa pē? Ko hai te ne talaki ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? ʻA e ʻOtua koā, ʻa ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi kitautolu? Ko hai ʻe fakahala ia? ʻA Kalaisi koā, ʻa ia naʻe pekia maʻatautolu, kae ʻumaʻā ʻene toetuʻu, ʻa ia ʻoku ne ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻa ia foki ʻoku ne hūfekina kitautolu. Ko hai tū ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa takape, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā? ʻO hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻosi atu ʻa e ʻaho mo e fai homau tāmateʻi koeʻuhi ko koe. Ne lau kimautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. ʻIkai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Seuke, ʻoku te tui, ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko he kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻo e lolotonga ni, pe ko e ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko e ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko e hā ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Kole ki he kau hiva ʻe moʻui mei he ʻEiki ke fai haʻatau hiva fakalāngilangi. Mālō. Fakamālō ki Moʻui mo e ʻEiki, mālō ʻaupito e hiva, mālō ʻaupito e fakalāngilangi ʻOtua. Folofola ʻe toe lau ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Mātiu. 13 e vahe, te u kamata lau ia mei he 31 ki he 33, tau hiki mei ai ki he 44, ʻo tuku ki he 52. Mātiu 13, 31 ki he 33, 44 ki he 52. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: Fakatātā ʻe taha naʻa ne ʻai atu kiate kinautolu ʻo pehē, Tatau e puleʻanga ʻo hēvani mo ha tengaʻi mūsita, ʻa ia naʻe toʻo ʻe ha tangata ʻo tō ʻi heʻene ngoue. ʻA ia ʻoku siʻi ange ʻi he tenga kotoa pē, kae hili ʻene tupu, ko e lahi ia ʻi he faʻahinga muhuku kai. Pea ʻoku hoko ko e ʻakau, ko ia ʻoku haʻu ʻa e fanga manupuna ʻo e ʻatā ʻo nofo ʻi hono ngaahi vaʻa. Ko e fakatātā ʻe taha naʻa ne leaʻaki kiate kinautolu ʻo pehē, Tatau e puleʻanga ʻo hēvani mo ha lēvani, ʻa ia naʻe toʻo ʻe ha fefine ʻo tuku fufū ʻi he tatanga mahoaʻa ʻe tolu, kae ʻoua ke fai lēvani hono kotoa. 44. ʻOku tatau ʻa e puleʻanga ʻo hēvani mo ha koloa naʻe tanu ʻi ha ngoue, ʻa ia naʻe ʻilo ki ai ʻe ha tangata ʻo ne fufū. ʻI heʻene fiefia, ʻoku ne ʻalu ʻo fakatau atu ʻene koloa, kae fakatau ʻaki ʻa e ngoue ko ia. ʻOku tatau foki ʻa e puleʻanga ʻo hēvani pea mo ha fai fakatau, ʻa ia naʻa ne ʻalu ke kumi mataʻitofe lelei. Pea ʻi heʻene ʻilo ha taha ko e mataʻitofe mahuʻinga lahi, naʻa ne ʻalu ʻo fakatau atu ʻene meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu, ka ne fakatau ʻaki ʻa e mataʻitofe ko ia. Tatau foki e puleʻanga ʻo hēvani mo ha uloa ne tō ʻi tahi, ʻo ne haʻo ʻa e ngaahi faʻahinga ika kotoa. Pea ʻi heʻene fonu, naʻa nau nofo, naʻa nau toho hake ki he matāʻoneʻone, ʻo nau nofo ʻo faʻo kato ʻa e ʻaonga, kae liʻaki ʻa e kovi. ʻE pehē, ʻe pehē ʻi he fakaʻosi ʻo māmani, ʻe ʻalu atu kau ʻāngelo, pea te nau vaheʻi mai ʻa e kakai kovi mei he lotolotonga ʻo e fai lelei. Pea te nau laku kinautolu ki he fōnise afi, potu ia ʻe toki hoko ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Kuo mahino kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa? Pea nau tali, Ko ē. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ka ko ia, pea ʻilonga ha akonaki kuo ako ʻi he puleʻanga ʻo hēvani, hangē ia ko ha tangata matāpule, ʻa ia ʻoku ne laku atu mei hono ʻaiʻanga koloa ʻa e meʻa foʻofoʻou mo e meʻa muʻa. Tau ngata mei ai. Kole atu ki he kau hiva ʻa e vāhenga mei Hamilton ke fai haʻatau hiva. Fakafetaʻi. Naʻe kole mai pē ʻa e setuata, Faifekau Sea, te mau ʻalu atu pē mau kau hiva ke tau kau fakataha ʻi he malanga. Pea ʻoku ʻi heni e vāhenga Hamilton, setuata Vilika, kae ʻumaʻā e kau hiva ke fai ha fakalāngilangi ʻaho. Mālō. Fakamālō atu ki he setuata, kae ʻumaʻā e faihiva, mo e pule hiva, mo e kau hiva he Militoni, mālō ʻaupito ʻaupito e lava mai. Mālō e fakalangilangi ʻOtua, tauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne fakapulupulu kimoutolu. Koeʻuhi pē ko e ngāue ʻa e tauhi lotu kuo mou fai mai, pea mei he kauvai, pea mei he Militoni. Mālō. ʻI he lolotonga ni te tau fanongo ai ki he talaloto ʻa e kau faifekau, ʻa ia te nau mālōlō ʻi he taʻu ni, he hili ko ia ʻa e konifelenisi, ka ko e tatau fai ki he vahefonua. Mālō. Kole atu ki heʻeku fānau, mokopuna ke mou lava mai ki mui heni ʻo support mai au. ʻE, ko ʻeku tala eni ʻi ha kovi pe lelei. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ki ha ivi ha tangata, he ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻE ngaahi fiefia, ʻoku vovo pē ko ia. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ka kāpui au ʻe he tau, ʻe ʻikai te nau fakahonge au. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ko hoku tauhi ia, ʻikai pē te u masiva, he ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻIo, ka faifai ʻo toʻoa ʻa ʻeku meʻa kotoa, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Te te nofo mahuē, te te kai mo inu pē, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tauraka Tonga. Fakatulou atu pea mo e Faifekau Sea, kae ʻumaʻā e Faifekau Sea mālōlō, pea pehē ki he tangataʻeiki, ka ko e tamai ia ʻa e siasi. Mōsese Manukia, ʻoku mau kau fakataha ʻi he tatau ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki setuata lahi, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ne fai, ʻamanaki ke ne fai, kae tuku ke u hao atu hoku kiʻi pōpao poponi ʻi he malali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he ʻEiki. He taʻu eni ʻe 16 ʻa e feohi kuo u fai mai pea mo e ʻEiki, mo e pole, mo e taliui kuo u fai. Talu mei ʻapiako, ʻia David Bell, kae ʻumaʻā Toketā, Palōfesa Toketā Nāsili, pehē kia Nikola, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ke fai ha fakamālō he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi uma ne u tuʻu ai, pea u aʻu mai taʻu ʻe 16 eni ki he taʻu ni, ʻa e ngāue talu mei ʻapiako ʻo aʻu mai ki he ngaahi siasi. Fakamālō foki ki he ngaahi siasi naʻa mou shape au. Naʻa mou fakafua ʻeku ngāue. Please, Hauʻataʻa ē. Fakafua ʻeku moʻui ʻo hoko ai ko e faifekau fefine kakato. Fai ai ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he setuata mālōlō ʻa Pemiva Naitamani, kae ʻumaʻā hono hoa pea mo e siasi, kapau ʻoku mou ʻi heni. Hono akoʻi au he meʻa lahi. Tautefito ki he kātaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo mou hoko tangata, koeʻuhi pē ko hoʻomou kātaki. Pea u ako ai he kātaki, pea ʻoku ou fakamālō atu he ngaahi lotu, pea mo e ngaahi feʻao naʻa tau fai mai. Fakatapu atu ki he setuata ʻa ʻEpisomu, Sai pē ko ʻene faifekau eni, ʻa koeʻuhi ko e fononga naʻa tau fai mai. Pea fakatapu atu ki he setuata mālōlō ʻa Elesli, kae ʻumaʻā ʻa e siasi hono kotoa pē. ʻA e ngaahi taʻu lahi naʻa tau fononga mai. Pea ʻoku hangē pē ko ʻeku lea, ka naʻe ʻikai kimoutolu, ʻikai te u aʻu ki he tuʻunga ko eni. ʻOku ou fakamālō atu. Fakamālō lahi ki he setuata ʻo Tahuhu. Kae ʻumaʻā kāingalotu, mālō ʻenau kei tali au. Fuoloa taimi ke u ʻalu au ki Papatoe. Ka ko ʻenau ʻofa mo ʻenau tokoni, ʻoku ou kei tuʻu ai ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni. Fakamālō heni ki he fānau. ʻOku ʻi hena Toketā Edmond. Toketā Edmond Pole Fehoko. Hale nai eni kae ʻumaʻā hono foha, mālō ʻoku ʻi ai e mokopuna ʻe taha heni ke fakafofonga atu ʻa e fanga makapuna. Pea pehē kia Neomai kae ʻumaʻā Simi. Pea mo e tauhi ʻoku fai kiate au. Hangē pē ko ʻeku mou meaʻi, ko e uitou foki eni, ʻa ko e fakafetaʻi. Naʻe ʻomi pē fānau ke nau hoko atu hoku tauhi. Pea ʻoku ou tui pē, naʻa ma kaungā fakanofo mo e setuata, mo e sea, faifekau sea mālōlō. Naʻe tonu pē ke muimui atu hono tuʻa. Ka koeʻuhi ko ʻeku falala tangata ki he fakaʻuli mo e tauhi, ne u loto toʻa pē ke u fai e ngāue. Aʻu mai ki heʻene teuteu pekia, pea u pehē atu te u ʻosi ai pē he 24. Talamai ʻe he siana, nofo pē ʻo fakakakato hoʻo ngaahi palani, pea mo e ui ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau, maʻa e siasi ʻo Kēnani. Pea ko ia ai, ʻoku ou tatau he ʻaho ni. Ka ko e himi ko eni naʻa ku laulau atu, ko ʻene meʻaʻofa pē kiate au. Meaʻi pē he kau Toloa, ko e himi ʻilo eni ʻa Toloa. Ka ko ʻene himi ia naʻe ʻomi maʻaku pea ʻoku ou fiefia. Fiefia he ʻomi e himi. Kau faifekau, ko e struggle ia ʻa e ʻaho ni, he ko ia ʻoku ne kumi ʻeku himi. Taimi ni ʻoku fehālaaki ʻeku himi mo ʻeku folofola, ka koeʻuhi ko e tokoni naʻe fai ʻe Tuhoko. ʻOku ou tuʻu he houa ni ke u fakamālō ki he ongo konivina, kae ʻumaʻā e kau sekelitali. Please, if you are here, can you stand up? Ke u sio atu, pea mamata atu e kau faifekau he poupou naʻa mou fai. Moutolu kotoa pē naʻa mou fakafetaʻi, mālō ongo konivina. Taʻu eni ʻe 12 ʻemau fononga mai pea mo e toʻutupu. Toʻutupu, pea ʻoku ou fakamālō atu. ʻI ai e faʻahinga tokolahi, ne taʻu fitu pē ngāue mai ʻa e ngaahi mātuʻa kia nautolu. ʻIkai ke hangē ia ko Sēkope ʻo taʻu 14. Nau maʻu hoa, tokolahi ʻaupito ʻiate kinautolu nau maʻu hoa ʻi he taimi ko eni naʻa ku tauhi ai kinautolu. Tuku kehe pē ko e faʻahinga nau kei fakamahuahu. Probably that they are not here, but I will say, tuku pē ke u lea ʻaki ko ē ke nau heni. Alisia. Alisia mo Lupe, where are you? ʻOfa atu kuo fakamahuahu. Pea fai e lotu, pea mo e tauhi ʻo e toʻutupu. Pea ko ia ai ʻoku ou fakamālō atu mo meʻa ki lalo, mālō ʻaupito e poupou, pea mo e tokoni ʻa e ongo konivina, kae ʻumaʻā e kau sekelitali. Naʻe maʻopoʻopo pē toʻutupu ia koeʻuhi ko ʻenau ngāue. Meʻa pē naʻa ku fai ko e lotu, pea mo e hūfia, pea ʻoku ou fakaʻamu pē. That is the backbone ʻetau ngāue kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau setuata, ko ʻetau lotu pē. ʻIkai ha meʻa te tau lava, ko ʻetau lotu pē, ʻave ʻa e siasi, ʻave ʻa e fānau, pea mo e fonua ki he ʻOtua ka ne maluʻi kitautolu. Parting words. Neongo pē ʻoku lahi e ngaahi folofola, ka ʻoku ʻomi pē kiate au he ʻaho ni ʻa e folofola naʻe fai ʻe Sihova kia ʻAisea, vahe 41 he veesi 9 pea mo e 10. Kuo u lea atu. Kuo u fili koe ko ʻeku sevāniti ʻo ʻikai liʻaki. ʻOua te ke manavahē, he ko ho ʻOtua au. ʻOua te ke kilokilo holo, he ʻoku ou ʻiate koe au. Te u poupou ʻe au koe, te u tokoniʻi koe, te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo hoʻo faitotonu. Ko e folofola ia ʻoku ou fiemaʻu pē ke tuku atu, koeʻuhi he ko kitautolu kotoa kuo fili kitautolu ʻe he ʻOtua ko ʻene kau sevāniti. ʻIkai pē ke ne liʻaki kitautolu ha taimi. Te ne tataki kitautolu. Te ne fakaongoleleiʻi pea fakapotoʻi kitautolu he ngāue kotoa pē. Ka ki he toʻutupu, ʻikai pē ke u toe hiki mei he fekau naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Siosiua. Siosiua, hangē ko ia Mōsese, ʻe pehē ʻeku ʻiate koe. Fakafetaʻi ko e meʻa ʻoku aʻu ki ai e toʻutupu he ʻaho ni. ʻA e konivinā kae ʻumaʻā konivinā kuo ne hoko ko e sekelitali ʻa e vahefonua he ʻaho ni. Kae ʻumaʻā ʻa Moeaki Situʻa, ko e sekelitali ia ʻa e vāhenga ngāue. Mo e tokolahi pē ʻo e fānau toʻutupu, kae ʻumaʻā e ongo sekelitali toʻutupu ʻa Niulini, Brandon, Selina Manukia. Hangē pē ko ē kuo mou fanongo, kuo na hoko atu he hala fononga ʻa e kanititeiti ki he faifekau. Ko e ʻEiki pē ia, pea ko ia toʻutupu, ʻikai pē ke u toe afe. Talamai pē ʻe he ʻOtua kia Siosiua, pea talamai ʻe Siosiua kia kitautolu. Loto toʻa, tuʻu kalikali. ʻO ʻoua te ke mavahe pea mei he ngaahi tuʻutuʻuni naʻe fakahoko atu ʻe Mōsese ko e sevāniti. ʻOua te ke afe mei ai ki he toʻomataʻu pe ki he toʻohema. Ka ke fakalaulauloto ki ai he ʻaho pea mo e pō, he koeʻuhi te ke toki tokanga ai ke fai ki he meʻa kotoa kuo tohi ai, pea te ke fai fakapotopoto ai. ʻIkai kuo u kouna koe ke ke loto toʻa mo ke tuʻu kalikali. ʻOua te ke manavahē pea ʻoua te ke tailiili, he ko au Sihova, ko ho ʻOtua, te u ʻiate koe ʻi he meʻa kotoa ʻoku ke ʻalu ki ai. Faifekau Sea, ʻoku ou ʻofa atu, ʻamanaki talaloto ke ke fai, pea ʻoku mou meʻa mai pē, ka ne ʻikai ke mālōlō maʻa ongo hoa, mahalo he ʻikai te ma tatau, ka kuo fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ke ma mālōlō, ʻo teuʻi homa laumālie, siasi, ko e fekau fakaʻosi kiate kitautolu. Ke tau ō ʻo ngaohi kakai maʻana. Kumi e Laumālie. Ko e meʻa pē taha te tau ō ai ki hēvani, tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko ʻetau ʻave e kakai. Ko ʻetau pole ia he ʻaho ni, ʻoku tatau atu kiate kimoutolu, mo e fakamālō atu. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ngalo he fakamālō, ʻoku ou fakamolemole atu. Mālō ʻaupito. Faifekau Lute Makeleta Tuhoko. ʻOku ou fakafofongaʻi e Faifekau Sea, pea mo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, ʻi he Siasi Metotisi, Siasi Uēsiliana, ʻa e fakamālō, pea mo e kiʻi meʻaʻofa ko eni, ʻoku foaki atu ia, pea mei he teleʻa ʻa homau loto ʻofa. Moʻoni, ʻikai ke ʻilo pe hola ki fē naʻa mo e takele homau mafu ʻoku ʻosi tokaʻi ʻe Sihova. Mau fakamālō ʻi he ngaahi laumālie mo e lelei kotoa pē naʻe fakateunga ʻaki koe mo e kosipeli koeʻuhi ko hono kakai. Ka ko e ʻaho ni, fakafofongaʻi e vahefonua, ʻikai ke ke kei Faifekau Makeleta Tuhoko pē, ka ke hoko ko e Fineʻeiki Faifekau Makeleta Tuhoko ʻo e Siasi Metotisi. Mau talamonū atu, koeʻuhi ko e laʻilau foʻou ko ia, ʻe hoko ko e Fineʻeiki Faifekau Makeleta Tuʻuhoko ʻi he konifelenisi pea mo e fonua. Ke ʻoatu ha ivi mo e taimi koeʻuhi ko e fānau mo e fanga mokopuna pea mo e ʻeveʻeva. Mau ʻofa atu. ʻA koe pē mei he taʻeʻiloa, ʻoku ou puke ni ki ai, neongo te ta fuoloa, ka kuo pau pē hoku ʻatamai, ʻe ʻikai te te tukua, kae ʻoua pē ʻEiki kuo ke ʻofa mai. ʻIkai ko hoʻo fekau pē naʻa ku fononga ai. ʻIkai nai ko koe pē naʻa ke pehē ke u fou mai ʻi he hala ni. ʻE ʻikai pē te te tukua, kae ʻoua pē kuo ke ʻofa mai. Ko e kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo tala mo kāpui pea mei he tuʻunga ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fai ai ʻa e talaloto, pe fai ai ʻa e talaloto tuku ki he lotofale ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e lotofale ʻo e kakai tui. Koeʻuhi ko e poletaki pea mo e ui ʻa e ʻEiki naʻe fai ki he motuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni, motuʻa angahala ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, ka naʻe ʻikai tuka e moʻui ke fai e tulitulifua, ke tali ʻa ʻene ui māʻoniʻoni, kuo ne ʻomi ke fakakakato ʻaki ʻa hoku fatongia. ʻOku ou lea fakataha pē pea mo e Saame: Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻene meʻaʻofa fulipē, ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e fakamolemole kiate au, ʻa ia ʻoku ne fai ʻo ne fakamoʻui ai ʻa e ngaahi mahaki kotoa pē, ʻa ia ʻoku ne huhuʻi au pē mei he ʻauha pea mo e ngaahi angahala. Pea ʻoku ou tuʻu ai he ʻao ʻo e ʻOtua he ʻaho ni, pea mo e vahefonua, ke fai ʻa e fakafetaʻi hoku laumālie. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ʻa e moʻui ia te ʻe fai mai ʻa e fou he hala fononga ko eni. ʻE fai pē ʻa e tutupu pea mo e poletaki pē ʻa e moʻui, pea hala fononga he fononga ʻo e ako, pea taimi lahi ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ia. Fai pē ʻa e poletaki, ʻo pehē tokua te u nofo pē, hoku ui pē ʻa e ngāue ʻa e fonua mo e puleʻanga. Fai ai ʻa e fai fatongia he taʻu ʻe 40. Pea ʻi he ʻaho ni, ko e kakato ʻene taʻu ʻe 15, ʻa e afe mai ʻo tali hoku ui ki he siasi, ʻo hoko ai ko e faifekau ʻahiʻahi, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia he moʻui ke fai ʻa e fakamālō, ke fai ʻa e fakafetaʻi ʻi he fie meʻangāueʻaki au he ʻEiki ʻo fakafou mai he ngaahi tapa kehekehe pē ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku ʻi he ʻaho ni ʻoku ou tui ai hoku hēkesi ko eni, kātaki ko e hēkesi toloa eni ia pe ko e hēkesi nukunuku eni ia ʻoku ou tui. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakalanga manatu ʻa e hala fononga. Naʻa ku kau au he niʻihi naʻe haʻu fakataha pē ʻa e lotu fehuʻi pea mo e tangata malanga he ʻaho pē taha. Koeʻuhi pē mahalo naʻa nau loto pē ke fai mo tekelele au ki loto. Pea fai mai ʻa e hala fononga ʻo tali e ui fakasētuata he ngaahi taʻu lahi. Pea fai mai ʻa e fononga ki Aotearoa ni ʻo hoko atu ai pē ʻa e ngāue ʻi he puleʻanga pea mo e lotu. Pea fai ai ta ko hono ʻave takai kita he ngaahi hala fononga ʻo e moʻui. Ko e ui ia ki he ngāue ʻoku ou talaloto ki ai he ʻaho ni. Pea ʻoku fai ai e manatu ʻofa ki he niʻihi naʻe fai ai e tokoni ʻi he hala fononga. Kae manatu melie ki he niʻihi kuo nau fononga atu. Faifekau Koli Latailakepa, Faifekau Mōsese, Faifekau Tēvita Moenoa Puloka, Faifekau Tava Tupou, ʻisa, e kau faifekau, Faifekau Sea, Setaita Kinahoʻi Veikune, naʻa ngalo siʻi faifekau kuo pekia, Faifekau Sea Mālōlō Cliff Heimuli, Faifekau Teita Fīnau, pea pehē foki ki he kau faifekau pule, pea mo e kau faifekau kotoa pē. ʻOku fai mai ʻa e feʻaongaʻaki, pehē ki he ʻapiako Doctor David Bell, kae ʻumaʻā e Palōfesa Nāsili Vakaʻuta. ʻA e fai e teu tangata koeʻuhi ko ʻene ngāue. Pea he ʻaho ni, ʻoku ou tuʻu he ʻao ʻo e ʻEiki ke u fakamālō ki he ngaahi siasi naʻe fai ai ʻa e fou mai he hala fononga ʻo Ōtāhuhu, Niulini, Siasi ʻo ʻEpisomu, Loto Hūfia, kae ʻumaʻā e ʻapi ko Saione, Loto Faleʻia he ngaahi taimi, pea pehē foki he vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Ko e ngalu tuku ē. Ka ʻoku ou tuʻu pē ko e fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻI he hala ko ia naʻe fai mai ai ʻa e hala fononga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, naʻe ʻi ai ha ngaahi fai tuʻutuʻuni naʻe ʻikai taau. Pea naʻe ʻi ai ha fai tuʻutuʻuni naʻe ʻikai feʻunga pea mo homou loto. Pea naʻe ʻi ai ha fai tuʻutuʻuni naʻe ʻikai feʻunga pea mo e nofo. Ka mou fakamolemoleʻi ange e motuʻa ni. Naʻe ʻikai tuku ha toe lelei, ka naʻe fakakakato kotoa pē, koeʻuhi pē ko e ui kuo fai ʻe he ʻEiki. Momeniti ko eni, I never ever regret any moment since I was called back in 2011. He ko ʻeku ʻofa ia naʻe kakato he taʻu ni, he taʻu 50, ʻa e fai fatongia ʻa e motuʻa ni he puleʻanga pea mo e lotu. Pea naʻe hoko hoku taʻu 70 he ʻaho 3 ko ia ʻo Siulai. Ko ia ʻoku ou loto pē ʻe au ia ke ʻoatu ai pē ʻeku kiʻi veesi ʻaʻaku he taimi ni. Naʻe ʻosi e fai pē kiʻi lotu fakafāmili. Pea u talaange vahevahe ange he ʻaho hoko pē ki hoku fanga ʻuhiki. Ko e ʻepoki foʻou. Talamai pē he folofola ka 70 hoto taʻu ko e taʻu fakafolofola. Pea kapau ʻe aʻu ki he 80 ko e ʻoka lahi hoto ngū. Pea u talaange, I can go in any moment from now. Ko hoto, my days are numbered. Pea ʻoku ou tuku ai ʻa e fakafetaʻi ki hoku ʻOtua. ʻA e fakamanatu mai ki he motuʻa ni, this is not my place. Pea ko ʻeku ʻofa ia, ʻofa lahi atu ki he vahefonua. Ko ʻeku veesi ʻoku nofo pē ai hoku loto he taimi hono kotoa pē, ʻeku Saame 27 pē veesi hono 4. Kuo u kole pē meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo pē ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Last but not the least, ʻoku ou fakamālō pē ki he fanga ʻuhiki, neongo naʻe fai mai e fononga, kuo folau hola e hoa, ka naʻe ʻikai ke tuku ai. Pea ko e fakamālō lahi atu kimoutolu kotoa pē he hala fononga, fāmili, kae ʻumaʻā e ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa, kae ʻumaʻā e fanga ʻuhiki. Mālō ʻa e tauhi, pea mālō ʻaupitopito ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē kuo fai hano ikuna. Tauange pē muʻa vahefonua pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne ʻomi ha loto lahi maʻa kitautolu, pea tauhi ai hotau ngaahi vahaʻangatae pea mo e ʻOtua lolotonga ʻetau fononga ʻi he tauhi lotu ʻoku tau fai. Tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Faifekau Kalolo Fihaki, ʻoku ou kole fakamolemole pē kau fakafofongaʻi atu ʻa e vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, Metotisi Teai Uēsiliana. ʻE ʻoatu pē ʻa e fakamālō fakataha pea mo e ʻofa ko eni, ka moʻoni pē ʻa e Saame, mafoa ʻa e ata, kuo faipuna ʻa e kapakau ʻo e pongipongi. Ne aʻu ki he ngataʻanga ʻo e tahi kuo ʻosi toka ʻi ai ʻa Sihova. Ui naʻa ne fai kiate koe, pea pehē ki ho fāmili. ʻAho ni, mau ʻomi ki he ʻaho foʻou, pea mo e huli tupu foʻou ʻo e fononga ʻo e moʻui. Pea ko e meʻaʻofa ko eni, ʻikai lava fakatataua ʻa e ui pea mo e ngāue tōtōivi naʻa ke fai kae pehē ki ho fāmili ʻi he tataki ʻo e vahefonua Tonga Aotearoa. ʻOku mau ʻoatu ia he ʻaho ni fakataha pea mo e fononga foʻou ke hoko ko e tangataʻeiki faifekau Kalolo Fihaki. Ko e tumutumu ia ʻo e fakaʻeiʻeiki ʻo e fononga ʻa e tangata lotu. Fai ia ʻi he loto pea mo e ʻofa. Fakatulou atu, kau tuʻu mo e hoa, mo e ongo ʻuhiki ʻe ua pē ko eni. ʻUhiki ʻoku ono, tangata pē. Ko e ongo ʻuhiki eni ne molomolomuivaʻe. Haleluia. Ko ʻeku tuʻu, ʻikai ke faingofua ʻa e lea tatau ke pehē ke māvae. ʻIkai ke faingofua. Taʻelata atu. Ka neongo ia ʻoku fai tuʻutuʻuni natula, ke lava pē au ia ʻo aʻu ki he tepiko ke veʻe ua. Ko e hoa, veʻe taha pē. ʻOku lolotonga lelei e sipoti. Ko e hā ko e ui sipoti? Kominiueli. Pea ko e laumālie ʻo e lele ke te maʻu e koula, siliva, pe ko e polonisi. Tuʻu ʻo matanga pasi. ʻOku toe makehe ange ki he kau mamata ha taha kuo lele pē ʻoku fika 17, ka ʻoku ketu pē ʻo aʻu e tepi ʻo tō tokoto ʻoku mavava. ʻA malaʻe. Pea lau, ko e mētali mahuʻinga taha ia. Ko ʻete aʻu ki he tepi, tō toku ketu e vaʻe. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e hoa. Ne fakaʻamu ia ke u aʻu ʻo 90 ʻoku ou kei faifekau. Ka neongo ia ʻoku ʻi ai e huli fiefia atu. Fika ua e Frontiers mo Lavoni, ko e taua, ko e faifekau ako, haleluia. Ko e huli ia. Vahefonua ko eni, fika nima, huli nima, Mohonohoa, Selina, Manukia, ʻa ē ʻoku mau nofo. Ui naua ko e ongo faifekau fili he konifelenisi, he vahefonua ko eni. Pea ʻoku ou loto ke ʻomai ke fakamālō atu, ifo ʻeku tatau, ifo atu. Ko ia e huli. Ko ia e huli, ifo atu. ʻOsi hoku kaungā faifekau, 185. Kei sio pē. Teʻeki ai ha masioʻata. Kei fakaʻuli pē. Kei ifi tapaka pē. Kei kai puaka ngako pē. Meʻa ia ke tuku ko e fai angahala. Poto folofola. Māteu vahe 28, veesi 20. Ko e veesi fakaʻosi pē ia ʻo e Māteu vahe 28, veesi 20. Ko e fakalotolahi eni fai ʻe Sīsū maʻa ʻene kau ako, he ʻoku ou tai tangata, ō pē, he ko eni. ʻOku ou, siʻi taimi lolotonga, ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻe au, he ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e veesi ia, ko e fononga ia ki ʻapi. Lau ko ē ʻa Mōsese heʻene lotu, ko e aʻu ki he tuʻunga taʻu ko eni ko e vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. Pea ʻe tuʻusi vave ka tau puna. Ko e aʻu ki he tuʻunga taʻu ko ē ʻoku te fakakaukau ʻe ʻi ai e 10, pe taʻu ʻe 12 pe ʻikai. Kehe ia mo moutolu kei taʻu 50. ʻOku mou kei fakakaukau pē ʻe toe ʻomi e taʻu ʻe 20 kehe. Ko e aʻu ki he tuʻunga taʻu ko eni, ongosia mo e muna, pea ongoʻi ʻe vave tuʻusi, pea heʻene fai pehē, nofo pē he ʻEiki he taimi kotoa pē. Folofola himi, 5376 veesi fakaʻosi. Ko e pole ia. Te u ʻalu ʻo malangalanga ʻi ʻapi he ʻakau. Te u polepole taʻengata ʻi ʻapi he ʻakau. Pea heʻikai ha meʻa siʻi ʻi taimi pe ʻitāniti. Ko ʻapi, ʻakau pē. Te u polepole taʻengata ʻi he ʻakau, ʻi he ʻakau. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ʻakau pē. Vahefonua, ko e ʻakau pē. ʻĒmeni. Teʻeki lava, ne ʻai ke siʻi lea e fine ʻi he motuʻa. Tau ʻikai tuku pē ke u fakafofongaʻi koe. ʻOku fakafofongaʻi atu e Tangiʻala Moni Manukia. Palesiteni Potungāue Fafine, kau mai kau tau mai kolosi, ke ne talamonū atu. Naʻa ne aʻu ki he, ko e ngāue lahi ʻema ngāue naʻa ne fai. Naʻa ne fai hiva, naʻa ne hua hiva, naʻa ne hoko ko e fefine malanga, ko e akonaki, ʻoku ne fakafofonga atu. Kau tau maʻa e kolose. ʻOfa ke fai tāpuekina pea tauhi kimoutolu ʻe he ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Foaki mai Faifekau Sea Fili ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ki māmani. Naʻa ne liʻaki mai. Ko e ongo ʻuhiki ia naʻa kau masi. Selina, Faifekau Sea, ʻoku ou liʻaki atu. Mālō hoʻomou ui. ʻOku ou fiefia ai ke u mālōlō. ʻOku ʻi ai e huli ke hoko atu e ngāue. Pea ʻoku ou luva atu, mo liʻaki atu, mo tui atu, mo hanga akoʻi, mo fai fatongia te nau fai. ʻIkai ke u lava au ʻo fakamālō e ngaahi potu kotoa. Kuo ʻosi malanga kātoa, aʻu ki Pukekohe, aʻu ki Hamilton, Wellington, ʻosi malanga ki ai. Pea ʻikai ke u lava au ʻo fakamālō, fuʻu lahi. Ke u fakamālō atu. Vahefonua. ʻOfa atu mo lotu kiate kimoutolu. Huafa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Faifekau Mōsese Manukia, kau mātangitang. ʻOku ou fakafofongaʻi e Faifekau Sea mo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa ʻo Nuʻusila, Metotisi, Siasi Uēsiliana, ʻa e fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻEiki, hangē ko e fakalotofaleʻia naʻa ke tuku mai kia kimautolu ʻaneafi, ko e tukupā mo e kovinānite pea mo Sihova. Pea fakafetaʻi koeʻuhi ko e foaki moʻui mo e vilitaki pē ho Laumālie, koeʻuhi ko e kosipeli moʻui ʻa e ʻEiki ʻi he Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Moʻoni pē lēsoni ʻo e ʻaho ni, ngangana neongo ʻa e siʻisiʻi fau ʻa e kosipeli, ka ko e ʻaho ni kuo tupu e ngāue ia ʻi ho loto fale, pea te na hoko ʻo lahi ia he ngaahi mohuku kai kotoa pē. ʻOku mau fakamālō, pea ʻi he ʻaho ni ʻoku mau kau fakataha pē, koeʻuhi ko ʻetau fononga, ʻoku ke hoko ko e tangataʻeiki Faifekau Mōsese Manukia ʻi he Vahefonua Tonga, pea pehē ki he Siasi Metotisi. He tangitangi, naʻe tā mai ʻa e pule lahi ko ʻApi Taufa mei Uelingatoni, fakahoko mai hono ʻofa, manatu pē ko ʻetau fakataha kotoa pē tau mei he kōmiti faleʻi, ko e tepe ke tuku, ʻoku ʻi ai e kiʻi tuliki ʻoku mou tangutu ai ʻo ifi tapaka. ʻO fakahoko mai hono ʻofa ki he ʻaho mālōlō ko eni, pea mālō e ngāue, ʻoku ou ʻilo te ke fiefia, ʻikai ke ke toe sitaasi e vala ʻo Mōsese, he fononga atu ʻapongipongi ʻo fai atu. ʻA ia, kole pē ke fakahoko atu ʻene ʻofa ʻa e Vahefonua, pea pehē ki he tauhi paʻanga. Fakamālō atu, kole atu ki he kau hiva ʻOnihangá ke fakaʻosi ʻaki kitautolu ʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻahó. Mālō. Fakamālō atu ki he kau hiva. Mālō e fakalāngilangi ʻOtua. Tauange mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne kei ʻoatu pē ha leʻo lelei ke fai ʻaki e fakalāngilangi kuo tau ongona he ʻaho ni. Mālō. Ko e folofola himi, ko e 401 himi, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Tau ō ā ki Kilikali ʻo tau fakamanatua ʻetau hao mei he kovi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻao ʻo e maka naʻa tau omi ʻi he aʻa, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukupā. Tau ō ā ki Kilikali ʻo tau fakamanatua ʻetau fua keli kolo ʻi he tau maʻa e ʻOtua. Tokosiʻi ʻa e fili ia kuo meimei tō kotoa. ʻOua te tau loto foʻi ka tau fakatoʻotoʻa. Veesi fakaʻosi, tau ō ā ki Kilikali ʻo tau fakamanatua ki heʻetau fuakava te tau tauhi ʻa e ʻOtua. Hotau Tuʻi pē ʻa Sīsū, ke tau toe fakahā, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukupā. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni, kuo fai hono fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu atu ʻOlivia Tuʻihaʻangana, Fangaiʻuiha mo houʻeiki. Tapu atu Kalaeʻuhiua, Tapa, tangata poto, mo e fale ʻa matāpule. Fakatapu atu ki he Palesiteni Tokoni Fili ʻa e Siasi Metotisi, ka ko e Sekelitali Lahi ʻa e Vahefonua Tonga ʻa Aotearoa, Tauʻatāina Tupou. Fakatapu atu ki he Faifekau Sea mālōlō, Faifekau Sea fili, Kau mai Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Pehē ki he Setuata Lahi, kau mai kau setuata ʻo e Vahefonua Tonga Aotearoa. Tapu atu ki he kau hiva ʻeiki ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku tau ʻi fale ni he ʻaho ni. Tapu atu ki he ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa ʻo e vahefonua. Kimoutolu ʻoku ʻi he ope, ʻi ai ʻa e fakapapālangi ʻa e motuʻa ni. Talangata ai ʻiate kita fai ki tuʻa, ʻomi pē muʻa haku faingamālie ke u fakakakato ai ʻa e fatongia ʻo e vahefonua he ʻaho ni. Ko e ʻomi pē ʻa e faingamālie ka ʻoku ou tui kuo hanga ʻe he kau hiva ʻeiki ʻo e ʻaho ʻo ʻave kitautolu ki he tumutumu ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻaki e ngaahi leʻo pea mo e ngaahi fekau kuo tau ongona ʻi he ʻaho ko eni. ʻOmi pē muʻa haku kiʻi faingamālie nounou. Veesi malanga ko Mātiu, vahe 13, veesi 51. ʻOku pehē fakalea ʻo e veesi ko eni: Kuo mahino nai kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa? Pea nau tali, Ko ē. Kaveinga: ʻOua naʻa ke hiki. Tauhi maʻu hoʻo kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻOmi ai ʻe he ʻaposetolo ko Mātiu ha tala mālie ki he ngaahi tala fakatātā ʻe fitu. Uike kuo hili naʻa tau ongona ai ʻe ua. Uike ni, fekauʻaki kotoa pē pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko e puleʻanga ʻo hēvani. ʻA ia ʻoku ne ʻomi ai e ngaahi ʻīmisi fakatātā. Moʻoni eni ʻa e kovinānite, motuʻa mo foʻou, ʻa e tangata pea mo e ʻOtua, ke tau tauhi ʻo fakataumuʻa ki he puleʻanga ʻo hēvani. Kuo mahino nai kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa? Pea nau tali, Ko ē. Ko ʻetau veesi malanga ia ʻo e ʻaho. ʻOua naʻa ke hiki. Tauhi maʻu ʻa e kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻI he pongipongi ni mo e hoʻatā ni, ʻoku ʻomi ai e ongo tala fakatātā ʻe ua ʻaki ʻa e tengaʻi mūsita pea mo e lēvani. Ka naʻe ʻomi, ʻikai ke ʻomi ʻe he folofola ia hano fakaʻuhinga. ʻE ʻomi fakataha pea mo ia. Ka naʻe pau ai ʻi he lau folofola ke tau kumi ki mui ki he ngaahi fakaʻuhinga kehe, hangē ko ia he uike kuo hili, ke mahino kiate kitautolu ʻa e tala mālie ʻoku fai ʻe Sīsū he ʻaho ni. Konga ia e veesi 31. Tatau ʻa e puleʻanga hēvani mo e tengaʻi mūsita. Kamata siʻisiʻi. Kamata he kiʻi momoʻi meʻa, kiʻi momoʻi tenga, siʻisiʻi ʻaupito ʻaupito. Kamata ai ʻe Sīsū ko e kiʻi foha taʻeʻiloa ʻo e tangata tufunga. Kamata he tangata taʻeʻiloa. ʻIkai ako ia ʻi ha ngaahi ʻapiako hangē ko ʻetau anga maheni mo ia. Ka ʻoku tala he folofola, ko e taimi naʻe foki ai pē mei he toafa, kuo fonu ʻa hono laumālie ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai fonu noa, ka ko e fai ʻo e finangalo ʻo e Tamai. ʻIkai hala ka tau pehē, ko e lalanga eni ʻo e kovinānite ko ia foʻou, ko e talangofua pea fonu. Kehe ia mo ia kimuʻa, talangataʻa, maha, pea mate. hoko mai ai ki heʻene kau ako ʻe toko 12. Tokolahi ʻa kinautolu, ko ʻenau ngaahi maʻuʻanga moʻui pē ko e toutai. ʻIkai ʻiloa ia he fonua pea mo e puleʻanga. Hiki ai hono fika toko 13. Hoko hake ki he malanga he moʻunga pea mo e matātahi. Tānaki atu pea mo e toko 3000. Tānaki atu pea mo e toko 5000. ʻO aʻu mai ki he Penitekosi, pea toki mafola ʻa e kiʻi tenga naʻe tō ki he ngaahi ngatangataʻanga ʻo māmani. Pea toki tupu, tupu ʻo hoko e fuʻu ʻakau ʻo lahi hono ngaahi vaʻa. Ko e ngaahi vaʻa kāinga, ko eni ʻa e ngaahi siasi tui ʻOtua ʻoku ʻomi ʻi hotau māmani. Ko e ngaahi vaʻa ko māmani. Ko e ngaahi fuʻu mafai kehekehe. Puleʻanga Loma, puleʻanga Kalisi, Pāpilone pea mo Pēsia, mo fē fua. Fononga mai ai ʻa e kiʻi tengaʻi mūsitā, pea mo e kiʻi meʻi lēvani, ʻi he tofanga mahoaʻa. Senituli 2, senituli 3, senituli 4. Mafola ki ʻĒsia ʻa e lotu fakakalisitiane. Ko e kiʻi meʻi lēvani eni ʻa e fefine. Naʻa ne fufū he tatanga mahoaʻa. Pea kuo fai lēvani hono kotoa ʻo tupu fakautuutu. Kamata pē he kiʻi vaʻa ʻa e lotu. Taimi tatau pē kuo tupu fakautuutu ʻa e lotu. Pea kapau te tau foki ʻo fakaʻuhinga pē mei he talanoa ʻo e tangata tūtuuʻi. Ko ia naʻe tō he veʻehala naʻe keina kinautolu he manupuna. Pea hoko ai ʻa e manupuna he fakaʻuhinga ʻo e ngaahi tala fakatātā ʻa Sīsū. Ko eni ʻa e fili, pe ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai, ʻa e tēvolo pea mo ʻene oʻi. Manupuna kalasi kehekehe. Ko e tēvolo ia pea mo e fili ʻoku kalasi kehekehe. ʻOku tau tō ʻa e ngaahi tenga lelei. Lulu ʻe he ʻEiki pea mo e kau tui ʻOtua. Fakaivia kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻO aʻu mai eni kia kitaua he vahefonua he ʻaho ni. Ko koe ia mo au. Vahefonua, tau maheni mo ia he ngaahi mītia fakasōsiale he ʻaho ni. Kalanga mai ē, naʻe maʻu fakahā ia ʻanepō, ke tau lea ki he Tonga kotoa pē, he kolope. Ko ia pē ʻoku moʻoni, ko ia pē ia ko ʻene toki ʻilo ʻa e ʻEiki, talanoa ki ai e ngaahi kosipeli. Tokolahi e kau palōfita loi he ngaahi ʻaho ni. Naʻe lahi pē ia he taimi kimuʻa. Ka ʻoku hangē kuo toe fakautuutu ange e ngaahi manupuna kehekehe heʻetau feohi ʻi he aʻu mai he kamataʻanga ʻo e senituli 3. Ko e feinga pē ke veteki mo kumi moʻui mo kinautolu he ngaahi vaʻa kuo toʻulu mo moʻui ʻe ngāueʻaki e hingoa lelei ʻo e foha ʻo e tangata tufunga pē mei Nāsaleti. Tau tokanga ange muʻa vahefonua, ʻe toe ngāueʻaki mai pē he manupuna ia ʻa e siasi ke ne hanga ʻo veteki ʻa e kovinānite kuo tau fai pea mo hotau ʻOtua. Talanoa pē ki ai ʻa e Sēnesi, e talanoa ko ia kia Lēpani pea mo hono ongo ʻofefine, kae ʻumaʻā ʻa hono ʻilamutu. Ko e ongo fakatātā māhanga ʻo e ʻaho ni. Kuo ne fakahoko mai, ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku hangē ia ko e tengaʻi mūsita. Pe ko ia ʻoku hangē ko e lēvani, pea neongo e lahi ʻa e manupuna, pea mo hono ngaahi fakatanga, ka ko hono tāpuaki vahefonua, ko e kei ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie pea mo e ʻamanaki lelei. Toʻulu e ngaahi vaʻa ia. Hangē pē ko ia ko e tala fakatātā ʻa e tangata tūtuuʻi. Ka naʻe ʻi ai pē pea mo e ʻamanaki. Neongo e ngaahi kelekele ko ē, ka ko e ʻamanaki pea mo e fakatuʻamelie. Naʻe ʻi ai pē ʻa e kelekele hono fā. Naʻe ʻi ai pē ʻa e kelekele moʻui. Naʻe ʻi ai pē ʻa e kelekele naʻe fai ki ai ʻa e fakatetuʻa. Ko hai nai ia? Ko koe nai ia pea mo au? Fai mai, fai mai ʻa e tōtenga ʻa e tangata mei Nāsaleti pea mo e toko 12. Aʻu mai ki hota kiʻi fonua, pe ko e 1822, pe ko e 1795, pe ko ia he 1826, tali e Tupou pea mo e ngaahi tuʻunga fale. Moʻui ʻa e kiʻi tengaʻi mūsita. Moʻui ʻa e kiʻi tupu e kiʻi meʻi lēvani ʻa e siasi. Ngaahi tamai ia ʻa kitautolu kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē ʻo e kuohili. Aʻu mai ai kiate koe mo au he ʻaho ni. Ko hono pole, tau tuʻu maʻu ai. Tauhi maʻu ʻa e tamatai koloa, ka ko e ʻOtua moʻui. ʻOua ʻe toe hiki pea mei ai, neongo e ngaahi faingataʻa. Tala ai, tala e tokolahi hotau masiva, masiva e kuohili. Ko e meʻa ʻoku mahino, naʻe ʻi ai pē ʻa e kelekele hono fā. ʻIkai nai ko koe ia pea mo au he ʻaho ni? Tōtenga naʻe fai mai pea tupu e meʻi lēvani. Ka ko e maama ia he tauhi kovinānite ʻa e kuohili, ʻa homou ngaahi loto fale. Pea ko kitaua eni, ta malumalu ai he fuʻu ʻakau, pea mei he tengaʻi mūsita, pea mei he kiʻi meʻi lēvani ʻa e tangata ko ia pē mei Nāsaleti. ʻIo, aʻu ai ki Tonga, 1822, 1826, 1795, pe ko Fungasia, pe ko Tatakamotonga, pe ko Mua mo Fatu, pe ko Hihifo he 1826, pe ko Pangai Haʻapai pea mo Pita V, pea mo Tāufaʻāhau, pe ko Tuʻanekivale pea mo ʻUtui ʻi he 1834. Ko e meʻa tēpū kiate kitautolu, ko ia ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Vahefonua, kapau kuo tau fakamoʻoni ki he moʻui ʻa e folofola ʻi hotau ngaahi tuʻunga fale, ʻofa mai, tau nofo maʻu ai. ʻOua naʻa tau toe hiki pea mei ai, ka tau tauhi maʻu ʻetau kovinānite pea mo hotau ʻOtua. ʻIpiseli ko ia naʻe lau, Loma veesi 28. Kae ʻumaʻā ʻoku tau ʻilo, ʻilonga ʻa e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. He ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Ko kinautolu ʻoku fai tangi pē, te nau utu pea mo e hiva fiefia. Tā ko ʻetau ʻi heni he momeniti ko eni, ngaahi fāmili, tau ʻi he fonua muli ko eni ko e tui ʻOtua. ʻOku ʻi ai pea mo e ngaahi fāmili. Fokotuʻutuʻu kotoa pē ia ʻe he ʻOtua, talu pē mei manava, ʻomi ai kitautolu pē mei Tonga ki he fonua muli ko eni. Ko e kakai ʻoku manavaʻofa, ko e kakai ʻoku ʻofa, tauhi ki he ʻOtua, pea fengāueʻaki e ngaahi maama kehekehe ʻo e fāmili maʻanau lelei, ke teke e langilangi ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ʻa e kau papālangi, ʻoua naʻa tau hanga ʻo tuʻusi e nima ʻoku fafanga kita. Tau piki maʻu ki heʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha manupuna ke ne hanga ʻo toʻo, he ko e faikelekele ʻoku ta fononga ai. Neongo ʻa Loma mo hono fakamamahiʻi e kakai tui, pea lahi e kakai kuo nau hola mo afe koeʻuhi pē ko e ngaahi fakatanga, pea fakamanatu ʻe he ʻaposetolo ko Paula ki Loma, ka ko e Laumālie ʻoku ne hanga ʻo hūfekina ʻe ia kitaua ʻaki e ngaahi toʻe Ko e toe ko eni ʻaki ʻa e lotu ʻoku ʻikai fakamatala, ko ia ʻoku fai he finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa ʻene hūfekina e kakai lotu. Pea tā koā ʻoku ʻikai puli ia mei he ʻEiki ʻa hoʻo fakalaulauloto ʻoku tau fai, pea mo e lotu lilo ʻoku ongona he taimi hono kotoa pē. Ko e fakalotolahi ia, he ʻoku ʻikai liʻaki ʻe Sihova ʻa hono kakai. Tonga, fonua monūʻia, ko ʻetau tauhi ʻa e ʻOtua moʻui. Naʻe tuku fufū ʻe he fefine ʻa e ngaahi tatanga mahoaʻa ʻe tolu, kae ʻoua kuo fai lēvani hono kotoa. Pea naʻe tupu pea tupu, pea pehē tofu pē ʻa e tupu ʻa e koloa fungani ʻa e ʻOtua ʻi he kakai ʻoku ne tauhi ʻa e kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻIo, ʻoku toe ngāueʻaki pē ʻe Mātiu mo kimoutolu, ko e māsima ʻo māmani, ko e lēvani ke fakatupu ʻa ʻene koloa, ko e māsima ke fakatolonga ʻa e folofola ʻi hotau loto. Pea ko e tangata, tau puke nima muʻa ke tolonga ʻiate kitautolu pea mo hotau ngaahi loto fale. Ne u fakaoko ange ʻi Tonga, Palesiteni, ʻamusia muʻa ʻa Tonga ia. ʻAmusia ʻa Tonga ia, ko e ngaahi ʻapiako ʻoku nau hanga ʻo fafanga e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Vahefonua, ko kitautolu ʻi fonua muli ko eni pea mo ʻetau vahefonua Tonga ʻa Aotearoa. Ka fakavaivai ʻa ʻapi, ka fakavaivai e tamai pea mo e faʻē he lotu, ka fakavaivai ʻetau potungāue talavou, ka fakavaivai ʻetau fekumi, ʻetau tulitulifua mo fakakakato ʻetau lotu he fakasāpate mo e ʻevangeliō, ka vaivai ʻetau ngaahi kalasi ʻaho, pea mo e ngaahi lotu hūfia ʻoku tau fai. Ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo fakatuʻumālie e vahefonua mo fakatolonga e lotu ʻi hotau ngaahi loto fale. Tau vakai he lahi ʻetau kiʻi tui. ʻOku tau vakai he taimi lahi ki heʻetau kiʻi tui tokua ʻoku siʻisiʻi. Pea teʻi movai atu he taimi lahi. Kae fēfē ia pea mo e kiʻi tengaʻi mūsita? Kae ʻumaʻā e meʻi lēvani, ʻoku ʻikai siʻisiʻi hoʻo tui ʻaʻau ia, vahefonua. Ka ki he vakai ʻa e ʻOtua, ʻoku taumamaʻo atu. Ko hono ʻuhinga ko ʻeta tauhi ʻeta kovinānite. Malumalu ʻe he tāpuhā ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu ʻoku tau fononga ai. ʻOku uki, ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻa e kiʻi fakahoha ʻo e hoʻatā ko eni he Saame ʻo e ʻaho ni. Ke tau fakafetaʻi, ke tau manako lotu, ke tau hūfia ʻaki. Pea ʻoku ne ngāueʻaki mai e ngaahi lea ngāue, talanoa ki ai ʻo fakatatau ki he konisitūtone pea mo e kovinānite naʻe fau ʻe he ʻOtua pea mo ʻEpalahame. Pea ʻoku ne ʻomi ai kiate kitaua e ngaahi pole kehekehe ke fakamāʻopoʻopo ʻa kitautolu ʻi he faʻahitaʻu fakavahefonua ko eni. Pea ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi lea koeʻuhi ko e lotu pea mo e hū ʻoku tau fai kiate ia. ʻOku ne ʻomi ai ʻa e lea ko e kailavakiʻi, ke tau hanga ʻo fakaʻilo ʻene ngāue, ke tau hiva ʻaki ʻo hangē ko e ʻaho ni, ke tau tā haʻape, pea tau manako ke fakalaulauloto, tau polepole hono huafa, tau fiefia, he ko e lotu ki he ʻEiki ʻoku fai ʻaki e loto fiefia. Ke tau faʻa kumi kia Sihova, ke tau hūhū kiate ia, ʻe kimoutolu mo kimautolu, fānau kuo fili, fānau tui ʻOtua, tauhi ke malu ʻa e kovinānite pea mo hotau ʻOtua. Ko e kelesi ia ʻoku vakavakaō pea mo e talangofua, vahefonua. Naʻe ʻikai ʻomi ia ke tau tauʻatāina ki he meʻa kotoa pē ʻo e māmani ko eni. ʻIkai. Naʻe ʻomi ia ke tau ʻofaʻaki. Naʻe ʻomi ia ke tau be kind to everyone. Naʻe ʻomi ia ke tau talangofuaʻaki. Pea ke tau fakalāngilangiʻaki ʻa e ʻOtua ʻoku tau kovinānite pea mo ia. Kuo mahino nai kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa kotoa ko eni? Pea nau tali, Ko ē. ʻOua naʻa hiki, ka tau tauhi maʻu ʻetau kovinānite pea mo hotau ʻOtua. ʻĒmeni. Tau hoko atu pē muʻa ke tau fakavaefonua kakato, tau toki himi tuku pē mo Kelesi he hili ʻa e fakamoʻoni ʻetau miniti. Mālō. ʻIa, poupou ke tau fakavaefonua kakato. Mālō. Ko e Sea, faingamālie ko eni, fakakakato ʻa e ʻAsenita Vahefonua. Ko e fehuʻi hono hoko, ʻe fai ʻafē ʻa e fakataha vahefonua hono hoko? Fokotuʻu atu ʻaho 16, Falaite ʻaho 16 ʻEpeleli 2027, ko e fakataha vahefonua fakafaifekau ia. Pea ko e Tokonaki ʻaho 17 ʻEpeleli 2027, vahefonua kakato ia. Ko eni Sea, kuo ʻosi ʻomai ʻa e pole mei ʻAokalani Manukau ke nau host ʻa e vahefonua ʻEpeleli taʻu kahaʻu. Mālō. Ko e fehuʻi ē, ʻoku fai ʻafē ʻa e vahefonua hoko mai, ʻaho 16, 17, pea mo e 18 ko ia ʻo ʻEpeleli 2027, pea kuo pole mai ʻa ʻAokalani Manukau ke nau host ʻa e vahefonua ko ia ka hoko ʻi ʻEpeleli. ʻI ai ha poupou ki ai? Mālō. Fokotuʻu atu ʻetau miniti. Kole atu muʻa ʻetau miniti, ʻomi pē muʻa ki he Sea ke fakakakato, ʻi ai ha poupou ki ai? Mālō Sea, ko e kakato ia ʻa e ʻAsenita ʻa e vahefonua ʻi he taʻu ni, mālō. Mālō ʻaupito. Kuo lava kakato ia ʻetau vahefonua ʻo Siulai 2026. Molemole mai himi tuku. Himi tuku, 629 himi, mou meʻa ke tau hiva. Lotu kāinga ʻo ʻoua ʻe fiu, ko e ʻEiki ʻe tali hū. ʻOku ofi ʻa ʻAtonai, hoʻomou kole ke fakaai. Lotu kāinga he meʻa kotoa, ko Sihova ʻe fanongoa. Faingofua pe faingataʻa, lotu ai pē ʻo taʻetālaʻa. kāinga, ka ʻoho mai ʻa Sētane ke ʻahiʻahi. Moʻoni. Tuku muʻa e loto siʻi, ko Kalaisi ʻe tokoniʻi. Veesi fakaʻosi. Lotu kāinga ʻo taʻetūkua. ʻIo. Tui ai pē ki he ʻOtua. Moʻoni. Pau ke mole he meʻa kotoa, kae tuʻu maʻu pē ʻa e folofola. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia pea mo e fakatahaʻanga ni ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea ʻo e vahefonua, pea mo e koloa kuo fakakoloa kitautolu he ʻaho ni. Tuku pē ke u fakamalumalu atu he lotu mo e tala fakatapu kakato ʻo e ʻaho ni. ʻAtā mo ko e faingamālie ko eni ke u fakakakato atu ai pē ha fakamālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua kuo tau ikuna ʻa e fakataha vahefonua fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Tau fiefia heʻetau kakato hao moʻui ʻo kakato ai ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu ʻa e houʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa e kau taulaʻeiki, pea mo e vahefonua kakato, ke fai ʻa e fakamālō ko eni kiate koe tangataʻeiki faifekau sea, koeʻuhi ko e ikuna kuo fai he ʻaho ni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he tāpuaki, pea mo e ivi, pea mo e kelesi kuo fakanaunau ʻaki ʻa e feituʻu na. Taʻu lahi hono tataki mai e fuʻu vaka ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Nautolu naʻa nau kamata mai e tā e ʻuluafi, vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, Aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo kaukaua e vahefonua. Pea ʻoku fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi naʻe ui koe ʻe he ʻOtua ke hoko mai ha taimi ke kakato hono fakakakato e fatongia ko eni. Fakatafe mai e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi faingamālie, ʻinasi ai ʻa e vahefonua, hangē ko ia ko e ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō lahi, neongo ʻoku toe ngaahi māhina ke kakato e fatongia, ka kuo mau taʻimālie ʻi he fua fatongia naʻa ke fai ko e ʻeikivaka, ko e takitau, ko e kapiteni he fuʻu vaka ʻo e vahefonua Tonga ʻo Aotearoa kuo kaukaua, ʻo hangē ko ia kuo mou meaʻi. Fakamālō atu ʻi he koloa ʻo e ʻaho ni. Fakamālō e maʻu fekau. Vahefonua, ʻoua naʻa tau toe hiki. Tau tuʻu maʻu he tauhi e kovinānite ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau tala ia. Lolotonga ʻetau nofo ʻi he Siasi Metotisi, ko ʻetau fekau eni. Tau tuʻu maʻu. ʻOua naʻa tau toe hiki he tauhi e kovinānite ʻa e ʻOtua. Fakamālō atu he fakalotolahi pea mo e koloa. Mālō e ngāue. Fakafetaʻi e fai fatongia. Kuo aʻu e fatongia ki he ʻaho ni pea mo hono folofola. Moʻoni pē lau ʻa e kau tangata. Ko e ʻaho ni kuo tau e vaka ki he ngataʻanga e fai fatongia. Heʻikai fai ha hifo ki ʻuta, ko e fetongi sea pē. Mo kimoutolu e kau faifekau mālōlō, hoʻomou hiki pē mei he sea muʻa, ʻoku ʻi ai hoʻomou sea ʻoku talitali atu ke mou meʻa ai. Mahuʻinga pē hoʻomou meʻa ai, fakatonutonu mai e fakaʻuli ʻa e kau ngāue ʻoku kei iiki, ongo mai hoʻomou leʻo pea mei loto ke fakatonutonu ʻa e fononga. Talamonū atu ki he fononga, pea mālō e fai fatongia. Mālō ʻaupito. Pehē ʻa e fakamālō ki he kau faifekau ko eni kuo nau ikuna e fatongia. Kuo ʻosi tuʻo lahi hoʻomou pasipasiʻi, pea ʻoku ou pehē, feʻunga pē ngaahi pasipasi ko ia. Koeʻuhi kuo lava hoʻomou fai fatongia. Lava pea ikuna lelei. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu, fakafofongaʻi atu e ʻofa lahi atu kiate koe Lute. Pehē kia Mōsese mo Tangitangi. Hangē pē ko e ngaahi talamonū. Fakatauange pē ke kei ʻoatu ha ngaahi ʻaho lahi ke hoko atu ʻaki ʻa e poupou fai ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Hangē ko e lea kuo fai, ko e foki pē ʻo tangutu mei he sea mui ʻo tokoni mai ke poupou ki he ngāue ʻoku tau fai. Fakamālō atu, kau faifekau, moutolu kotoa pē, tautautefito ki he kau hiva mālie ʻaho ni, kau hiva ʻa e senituli ua, mo e hiva mālie kuo tau fanongo ki ai. Mau kote ʻuli he ʻaho ni heʻene mole homau kote pulū ʻi Tonga ʻEiki. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻEiki. Faiʻanga lotu ʻo e Leslie, pehē ki he kau hiva, pea mei Hamilton. Sāpate tatau pē taʻu kuo ʻosi, naʻe hiva ai ongo hiva lalahi ʻe ua, pea mo e kiʻi peipi ʻe taha. Ko e ʻaho ni, ongo hiva lalahi ʻe ua mo e peipi ʻe taha. Te mou hiki leva mei he peipi ʻo kau he kau hiva ʻa e kiniti. Ke fakalakalaka hoʻomou kau hiva ki muʻa ka ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fiefia lahi ʻaupito he hiva mālie kuo mou fai mei Hamilton. Ko e anga ia ʻetau meʻa. Fiu pē he fakaongoongo ke vahe atu, kole mai ke kau heʻetau hiva. Pea ko e anga ʻetau ngāue. ʻAtā pē ki ha potu siasi. ʻAho Sāpate, ko e ʻaho mahuʻinga ia. Mou kau he lau he ʻaho ni, ko e Sāpate tuku eni ʻo e malanga ʻetau faifekau sea. Pea mou kau ai pē ʻi he lahi he ʻaho ni. Fakamālō atu ki he kau hiva, ʻi he hiva mālie kuo ʻave ki ai kitautolu he ʻaho ni. Tau pasipasi muʻa ʻetau kau hiva, ʻi he hiva mālie kuo fai he ʻaho ni. Kakato e kau hiva naʻa nau fai fatongia ʻi heni, ko e kau hiva ʻe valu. Mei he pō Falaite, naʻe ʻi ai e kau hiva ʻe nima ai. Naʻa nau fakakakato ʻetau pō hiva fakaʻeiki, naʻe fakakakato ʻi he pō Falaite. Ko Lotofaleʻia, Tokaimaʻananga, Ponsonby, Niulini pea mo ʻEpisomu. Ke fakamahino ko e vahefonua ʻoku tuʻu ki muʻa ai ʻa e hiva. Pea ʻoku tau fakaʻaliʻali e koloa ʻoku aʻusia heʻetau ngaahi potu siasi ʻa e ngaahi hiva. Fakamālō atu he poupou fai mai ki heʻetau vahefonua ʻi he taliangi ʻo lava lelei e ngaahi hiva mālie kuo tau aʻu ki ai ʻo hangē ko ia ko e ʻaho ni. Fiefia ke kātaki e Sekelitali Tokoni Palesiteni Fili kiʻi meʻa mai ki heni. Mou meaʻi e tamasiʻi ko eni, ko e ngata ai e ngaahi fatongia fakasekelitali ʻa e vahefonua. ʻIkai ko ha meʻa siʻi ʻa e ngāue ko eni. Pea kuo fili ia ki he lakanga ʻe taha, ko ʻetau Tokoni Palesiteni fili ia ki he taʻu ni, ʻe fakahoko ia ʻi ʻOkatopa. Tauʻatāina, ʻoku ou fakafofongaʻi atu Faifekau Sea, pehē ki he vahefonua kakato, fakamālō lahi kiate koe he fai fatongia. Ko e pale ʻo e ngāue lelei, ko e toe ʻoatu e ngāue lelei ʻe taha. Pea ʻoku mau fakamālō lahi atu kiate koe ʻi he fatongia ngāue fakasekelitali kuo ke fai ki he vahefonua. Mau talamonū atu kiate koe, pehē ki ho siʻo hoa, ko e fatongia kuo falala ki ai ʻa e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, ke tuku ā hoʻo ngāue ki he vahefonua fakasekelitali, ka ke hiki ā hoko ko e Tokoni Palesiteni ia ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, pea ʻoku fai ai e fakamālō. ʻAnge haʻatau pasipasi maʻa Tauʻatāina. Mālō ʻaupito. ʻE hiva fakatahataha ʻa e kau hiva ʻa e vahefonua ʻi he ʻaho ʻe fakanofo ai ʻa Tauʻatāina. Pea ko ʻetau kau hiva ʻe tufa atu e hiva, ke tau ako pē hotau ngaahi siasi, ke tau ō nofoʻi ʻa e fuʻu stadium ko ē ʻi Wesley, ke fakamahino hotau kaukaua mo ʻetau poupou ʻoku fai ki heʻetau Palesiteni fili. Ko ia, ko hotau teuteu, kumi leva haʻo kote kula, mo haʻo hēkesi kula, mo haʻo teunga hina, ko hotau teunga ia ki he ʻaho ko ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko ha meʻa ʻa e Kolisi Tonga, ka ko e lanu ia ʻa Tonga ko e kulokula. Ko ia ko hotau teunga ia ʻoku tala kei mamaʻo atu, ko hotau teuteu ia ki he ʻaho ʻe fakanofo ai ʻa ʻetau Tokoni Palesiteni. Pea kapau ke tālaʻa ke teuteu, telefoni mai kiate au, ke u toki fakakakato atu, ka toe ʻi ai ha fakaikiiki. Ko e fakamālō ʻe taha, koeʻuhi ko ʻetau Tokoni Setuata Lahi Vahefonua, ʻa Mafua Lolohea. ʻIkai ke u laveʻi pe ʻoku ʻi heni, mou meaʻi pē tangataʻeiki ko eni, ko e taʻu lahi. Mafua, fakamolemole mai muʻa kimuʻa ni, ke fai ʻa e fakamālō ko eni kiate koe. Mou pasipasi maʻa Mafua lolotonga ʻene luelue mai. Ke kiʻi fakamālō. Mou toe pasipasi mai kia Mafua. Tuku pē ke u fakafofongaʻi atu ʻa e vahefonua ʻe Mafua Lolohea. Ko e taʻu lahi hoʻo fataki mai ʻa e fatongia ni, ko e Setuata Lahi ʻo e Vahefonua. Ko e ʻaho ni, kuo ofi ʻa e ngāue ki he ngataʻanga. Pea kuo fili ʻe he vahefonua e fetongi. Ka ʻoku hounga hoʻo ngāue. Naʻa ke tuʻu he ngaahi ʻaho faingataʻa. Naʻe fononga e vahefonua he taʻu lahi. Pea naʻe hoko hoʻo ngāue ke poupou, ke pukepuke ʻa e fuʻu vahefonua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, fakamālō atu kiate koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻaʻofa ia ke ʻoatu, haʻo matalaʻiʻakau. Kae tuku pē ke u fakaʻanaua hangē ko e fai tāpuaki naʻe fai kia ʻĒlone. Ke tāpuakiʻi mai koe Sihova mo tauhi. Ke ne fakamonūʻia mai koe lolotonga hoʻo moʻui, pea ke maʻu ha moʻui fuoloa. Mou pasipasi mai kia Mafua. Mālō. Talamonū atu ki heʻetau Faifekau Sea fili, kae ʻumaʻā hoʻo timi ngāue ki he taʻu foʻou. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke fai tāpuekina koe. Kae ʻumaʻā kinautolu kuo ui ke fakakakato. Fakamolemole Tavakimanu kiʻi lava mai ki muʻa ni ke toe fai haʻo kiʻi. Pehē ki heʻetau sekelitali, sekelitali ʻa e vahefonua, mou meʻa mai ki heni. Fakamolemole pē fakalōloa ka ʻoku mahuʻinga ʻa e kiʻi faingamālie ko eni. Tau talitali lelei. Faifekau Sea fili, pehē ki heʻetau sekelitali ʻa e vahefonua, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e vahefonua kakato ʻa e talitali lelei kimoua, koeʻuhi ko e fatongia kuo paasi atu ke mo fakaʻutoʻuta e folau ʻo e fuʻu vaka ni ʻa e vahefonua. ʻE tipeni ʻa e maʻumaʻuluta ʻa e vahefonua ʻi he taʻu foʻou ʻia moua. Pea ka ʻoatu ʻoku faifai ʻoku kiʻi sīfā e vahefonua, te u hanga ʻo toe fakanofo moua mei homo lakanga. Ka ʻoku ou talamonū atu kiate kimoua, Faifekau Tavake, tauange ki he ʻOtua ke fakaivia koe. Pehē ki heʻetau sekelitali, ʻa e mau ʻofa lahi atu, mo e talamonū atu kiate kimoua, koeʻuhi ko e fatongia ʻoku tau hanga ki ai ki he kahaʻu. Pehē ʻa e talamonū atu, mo e fiefia, koeʻuhi ko e ʻamanaki lelei, ke hoko atu e tataki ʻo hotau fuʻu vaka ʻi he taʻu ʻoku tau hanga ki ai. Mou pasipasi mai ʻetau Faifekau Sea Fili, pehē ki heʻetau sekelitali. Mālō ʻaupito. Mahalo ʻoku feʻunga e fakamālō, he ʻoku fiu tali mai e kāingalotu ʻo Loto Faleʻia mei Holo. Ko e kiʻi fanongonongo pē eni kuo fakahoko atu, koeʻuhi ko e Potungāue Fafine, ʻe fai hoʻomou kaluseti, Tokonaki ʻaho 1 ʻo ʻAokosi ki Manurewa, taimi 10 pongipongi. Hiva, ko e kau hiva ko Ellerslie, Niulini, pea mo Pemiua. Ko ʻetau action song ko ʻOtahuhu, pea ko e hiva ʻa e toʻu iiki ko Lotu Hūfia. Ko e polokalama ʻa e Potungāue ʻa Fafine ki he māhina ko ʻAokosi ki he Tokonaki ʻaho ʻuluaki. Mahalo ko e ngataʻanga pē ia ʻo ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni mo e fakamālō, ka ʻoku tau fiefia kotoa pē heʻetau ikuna kuo fai ʻe he vahefonua ko eni. Talamonū atu ka ʻi ai haʻatau mātuku, tau mātuku pē ʻi he melino pea mo e nonga ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka tau hifo ki Holo, fakakakato ai hotau fatongia. Moutolu fie feʻiloaki mo ʻetau kau faifekau, ʻatā pea mo ʻAni, ka mou tokanga mai ʻoua te mou muʻomuʻa ki Holo, ka mou ō mai ke tau feʻiloaki ka mou toki hifo ki Holo. Mālō ʻaupito.